Halo, kembali lagi di Sriwijaya Kamera Denpasar bersama saya Wisnu. Setelah di video sebelumnya kita bahas produk mikrofon dari Mirpak Audio, ada video unboxing dan pengenalannya. Kali ini kita akan bahas soal percobaannya. Kita cobain ini ya, produknya satu persatu. Mulai dari MC1P, MC1, N2, terus TU1 dan TU1 kit. Nah, videonya udah kami buat, jadi nanti kita tinggal tonton aja bareng-bareng. Sebelumnya saya saranin teman-teman dengerinnya pakai headset atau headphone biar kualitasnya kedengaran lebih jelas. Maksudnya lebih jelas, kadang kalau kita dengerinnya di speaker handphone atau speaker laptop itu suaranya kedengarannya sama aja antara pakai mikrofon dan tanpa mikrofon, baik itu di kamera maupun di handphone. Oke, tanpa berlama-lama lagi, kita langsung tonton aja videonya. Ini dia. Oke, kita cobain Mirpak M1P. Kali ini kita cobainnya di ini dulu, di handphone. Jadi yang ini handphonenya tanpa clip on, belum saya pasang. Nanti biar kita bisa bedain dengan clip on dan tanpa clip on. Jadi ini suasananya masih sama. Di belakang handphone ada suara musik, speakernya kurang lebih jaraknya sekitar 4 meter dari handphone. Lumayan keras, gak ada teman-teman kita yang ngobrol. Terus sekarang kita colokin clip onnya. Oke, sekarang kita coba pakai clip on Mirpak MC1P. Oh ya, jadi MC1P ini sebenarnya dia ada 3 varian. Kebetulan yang ini varian yang ini kita pakai yang 3,5 mili, jack 3,5 mili. Dia variannya ada jacknya beda-beda. Jadi ada 3 jack untuk beda-beda untuk beda-beda handphone. Gitu. Di sini ada 3,5. Terus ada tipe C, terus yang ketiga ada Lightning. Jadi biasanya iPhone ya, iPhone terus Android pada umumnya yang sekarang udah pakai tipe C. Jadi yang ini kita pakainya yang 3,5, yang jack 3,5, jack audio biasa. Yang terus itu jacknya dia TRRS ya. Oke, nanti kamu bisa bedain ininya suaranya dengan dan tanpa clip on. Oke. Lanjut ke mic selanjutnya. Kita sekarang cobain yang Mirpak MC1, masih lavalier, masih clip on. Ini yang MC1. Oke. Jadi kelihatannya sih ininya clip onnya kurang lebih mirip seperti yang MC1P. Cuman yang ini saya cobainnya di kamera, jadi nggak cobain di handphone lagi. Ini kelihatannya dia lebih multifungsi. Selain handphone, dia juga bisa untuk kamera. Ini kebetulan saya cobanya di kamera ZV-1. Dia juga bisa dipakai di mixer gitu misalnya, atau device audio yang lain yang butuh colokan yang lebih gede. Dia dapat adaptornya juga ke colokan yang lebih gede. Oke. Terus beda package-nya juga, yang ini dia pakai hard case, sorry. Nah, ininya kurang lebih sama kondisinya. Saya masih indoor, posisi musik speaker masih sama kurang lebih 3-4 meteran. Terus di belakang kamera juga ada teman-teman yang lagi ngobrol. Jadi kayaknya yang MC1P itu dia dikhususin untuk handphone ya. Secara jacknya sendiri dia ada 3 varian yang jacknya untuk handphone gitu, colokan handphone. Ada apa tadi? Lightning, terus ada Type C, terus jack audio 3,5. Oke, ini indoor. Kita cobain outdoor. Oke, di pinggir jalan deh, outdoornya pinggir jalan.
Oke, kita sudah di depan toko di pinggir jalan. Jarak saya dengan jalan itu sekitar 3 meter kurang lebih sama. Jadi kendaraan lalu lalang. Apakah bisa direduksi suara kendaraan oleh mikrofon ini? Suara saya masih apa? Sekarang saya mendekat ke trotoar. Ini lebih dekat lagi sih sama jalanan. Ini posisi mic saya taruhnya di sini. Oh tadi, oke, kurang lebih segini ya. Motornya lewat. Nanti gimana hasilnya? Kalian nilai sendiri. Oke? Oke. Next kita coba N2. Ini N2. Shockproofnya udah saya pasang. Terus ada apa sih ini namanya? Dead catnya juga sudah dipasang. Sekarang mau kita pasang di atas kamera. Oke. Terus sekarang masih indoor. Dead cat udah di atas kamera. Kameranya masih sama. CV1. Iya. Musik gedein dong. Oke. Oke, musiknya kita gedein lagi kayak kondisi tadi. Tulisan unitnya di dalamnya. Kemana dia? N2. Kita cobain N2 di atas kamera. Nih, packagingnya N2. Tadi fisiknya kita udah lihat bareng-bareng. Oke, kurang lebih begini. Nggak terlalu gede dan nggak terlalu kecil. Kalau di ZV1 kan kecil ya, jadi nggak kelihatan kegedean mikrofon gitu. Kita coba outdoor dan kita lihat hasilnya. Kita cobain lagi di pinggir jalan. Wah, ini ngomongnya masih teriak-teriak apa enggak ya? Fokusnya hilang. Oke, efeknya jalan. Ini coba ini pinggir jalan. Jarak saya antar jalan itu sekitar 2 meter. Sekarang kita jalan di trotoar. Jalan di trotoar. Anggap kita lagi vlogging gitu, kayak klakson. Jadi pinggir jalan becek. Oke ya. Nanti hasil suaranya kita dengerin bareng-bareng. Ya, baik lagi kalian yang nilai sendiri. Ini mestinya sih beda-beda kamera nggak masalah ya. Beda-beda kamera saya rasa hasilnya akan sama. Terus di packagingnya ini juga bisa dipakai di handphone. Jadi dia dapat colokan TRRS juga, buat handphone. Jadi ada package ini ya juga. Ini colokan TRRS-nya di sini. Terus ini saya nggak pakai, dia ada sponsor juga. Oke. Ya. Untuk Mirvac N2 kita lanjut ke mikrofon selanjutnya. Oke, video selanjutnya atau mikrofon selanjutnya, ini adalah TU1. Ini kita take-nya di hari yang berbeda ya, karena mic-nya sebelumnya kita take-nya kemalaman, jadi biar nggak kemalaman kita take di hari selanjutnya. Ini dia TU1. Jadi sebenarnya TU1 itu dia ada dua versi. TU1 yang biasa, ini TU1 yang biasa atau basic, dan yang kit, TU1 kit. TU1 kit itu ini dia. Jadi mic-nya sama TU1, cuman bedanya dia dalam paket pembeliannya ya dapatnya kit, arm, pop filter gitu, ada shock mount-nya juga sebenarnya, tapi kita nggak pasang. Nah, terus ini pop filternya lumayan fungsinya. Ini saya tiup-tiup mic-nya, nggak kedengeran suara
hembusan angin ya, tiupan gitu ya kalau misalnya saya nggak pakai. Nah itu bedanya kalau pakai pop filter. Terus ini juga saya pasang headsetnya, jadi kita bisa monitor langsung suara kita dari si mikrofonnya sendiri. Di sini tombol mute yang nyala hijau, ini tombol mute. Jadi kalau saya pencet balik lagi suaranya. Itu kalau mau di mute. Terus di sini ada volume untuk headphone-nya, outputnya atau monitornya. Terus yang di sini adalah untuk ngatur echo, jadi dia bisa ditambahin echo. Kalau misalnya ini saya nggak pakai echo, echonya di posisi 0 mungkin ya, terus saya tambahin echo jadi kurang lebih seperti ini. Nah ini saya echonya pakai kurang lebih itu 75% ya. Di sini sih nggak kelihatan nih ya, tapi kan karena kita pakai headset atau headphone bisa kita dengar langsung gitu. Nah kurang lebih begitu. Saya matiin lagi echonya. Oke, sekian menurut teman-teman gimana? Ini sih ininya mic-nya karena USB, jadi kita colokinnya ke sini, ke laptop. Kualitas suaranya seperti apa nanti teman-teman sendiri yang nilai. Nah terus ini juga enaknya dipakai buat podcasting itu atau streaming online juga bisa ya, karena dia kan colokinnya ke USB. Jadi segala sesuatu yang kalian yang kebutuhannya itu adalah mikrofon USB, teman-teman bisa pakai ini. Oke, sekian percobaannya untuk TO1. Oke, itu dia videonya. Gimana menurut teman-teman? Kita nggak nilai itu bagus, jelek atau gimana, nanti teman-teman sendiri yang nilai. Penilaian teman-teman seperti apa bisa disampaikan juga, sharing juga ke kita dengan cara komen di kolom komentar. Terus sekian dulu video kita kali ini, kita lanjut lagi di video-video lainnya. Pantengin terus, subscribe jangan lupa, dan like tentunya video ini karena saya yang tampil. Terus kunjungi juga fanpage kita di Facebook dan follow Instagram kita di @sriwijaya_kamera_denpasar. Kalau teman-teman butuh informasi seputar fotografi maupun videografi, bisa tanya-tanya langsung ke kita, kontak-kontak aja kita. Oke, sekian video dari saya. Sampai jumpa di video selanjutnya.